Qualche problema col referto. Chi ti crede? momento, è il momento. bela de dire, bisogna far cambio de progetto. E alora, perché lanciare questa gara de categoria? Perché no? Sì, sì, bravo. Ok, ok. Solo che non lo Bravo, bravo. Quindi, diciamo, salviamo le Ne avevi fatto un altro, ma... Ero appena... Io ero appena arrivato che era presente la luce sola. In camisa. L'ho trovato, guarda, un altro. Buonisima. Sì.